Mina ei ole mitte kristlikust perest pärit, mis võiks tunduda loomulik ja ühele vaimulikule, aga sellest hoolimata olen ma väga tänulik oma vanematele selle kasvatuse eest, mis nad minule ja minu kahele vennale andsid. Ma olen ju üles kasvanud 70-ndatel, 80-ndatel aastatel eelmisel sajandil. See oli aeg, kus veel usust avalikult väga ei räägitud ja kirikust ka. Mis tähendab, et ka meie kodus ei olnud klassikalist kristlikku kasvatust. Ometigi olles nüüd hinnanud tagant järele oma vanemate kasvatusmeetodeid või seda, mida nad ja kuidas nad meid õpetasid, mind ja minu kahte venda, võin ma kinnitada, et kõik, mis puudutab sellist üldinimlikku koos elamist teiste inimestega siin maailmas ja ühiskonnas, kõiges selles osas võiksin ma öelda, et see on üks hea risti inimese kasvatus olnud. Ja kui vastatagi küsimusele, mis nad tegid õigesti, siis nad tegid õigesti seda, et nad ei hakanud vastu võitlema minu usulisele teekonnale siis ja selle ajal, kui nad ise veel tundsid ennast selles valdkonnas väga võõrastavada või tundus neile, et see on asi, mida ühiskond heaks ei kiida. Nad andsid oma lastele vabaduse ja samal ajal suunasid neid inimesteks kasvamise teel ja selle eest olen ma neile väga tänulik.